Kamatos sana. Makanlah nyo. Halo sana, kaliku lapi buruk barado ditunjang dinosaurus sana. Iku yang lagi-lagi viral kini di kota Padang sana. Tunjang dinosaurus nah sabana lama, sabana managiah, sabana banyak bana ko sana dagingnya ko sabana matangnya pas bana kenyal-kenyal gitu sana lama bana menggigit sana. Nan menunya ndak anyu tunjang sana banyak sana, ada gulai ayam, ada randang, ada dendeng bakar bagai lengkap pokok di sana. Kini fokus dulu ke tunjang nan gadang guys sana yo. Sabana lama ko sana managiah bana. Ikonyo dicubo lo de uni ko sana. Le lama nih lama bana kecil uni ko sana. Ikonyo tugas kalian di siko sana bawa 7 10 10 orang kembali sana untuk makan bakso samo, makan lama, makan murah meriah sampai kenyang sana. Ndak anyo di siko. Adolo di siko martabak Mesir nan murah meriah bana. Uni ko antah mangga kini murah bana. Lamaknyo sawana lama iko nang paling lama coba sana jujur. Paling lama sana dek raminya cek sana mancanegara kamari sampai ujung ke ujung sampai ke Bali ke kamari sampai makan sana. Lokasinya di simpang Serbati Golimo ko masuk ke dalam simpang tinju luri ke dalam sampai PDAM luri lo balik ke dalam sampai nyo sebelah kanan sana. Alah sampai sama mencoba.